Hello viewers, apni khan sob ke moi la channel te aro welcome kuri ase. Aji aro ekta latest video ase, bishi important video ekta ase. Etu karne moi request kuri ase sob manu ke last tak sai dibi koina morom pora. Aro apni khan bacha notun thakile etu channel te subscribe kurina bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. As a media person, moikhan toh enia kobo nalage, bishi manu koi thake. Isi ami toh YouTuber ase, moi ke media manu bi nokobi de. Aru moi party ke support nokore na. No, I support the person who is fighting against the corruption. Moi etu te thake. Aru kun moi ke invite kore, moi tate jai kena photo hole bi mari di thake na. Etu he ase, bishi manu moi ke etu bar common platform te tu etu side te jaise, etu side te jaise koi kena bishi koi dia para moi bi election larai kora time te tu lagai thakise, hoile bi jita time te ami jita manu logote jaise koile tu one side te ase kobi na. Na, hoile bi enika nohoi. Yate program ase koi kena khobor pa para moi bi yate hatole tu invite kurise aru enika enika ase koise. Are, etu kobole aise. Ami khan kiman jon etia etu Dimapur 3 nohoi kena whole entire Nagaland te ami khan political field te kiman jon ahise, vision lagaise de. So, 1671 vision laga toile tu, ami khan after 5 years, kiman ulabo na, etu bhabna kuri kena thakile bhal ase. Kita bi mon choto nakuribi, moi ekla para bi iman larai kuri kena ahise. Sirkar to tai ekla para bi iman larai kuri kena ahise. Tai kunba ke biya pa para bi nohoi. Nohole tai bi alag party lobole thakise tu, there was a lot of, bishi party ticket tu thakise tu na. RPI laga nohole tu ki ki kisim kisim bi thakise tu. Nagaland te bi, Nagaland laga ticket bi thakise tu, hoile bi tai independent te khara kurise tu na. Moi bi enika ekla khara kuri kena corruption karne fight kuri thake. Hoi, ami khan tu Isu kotha manu nohoi, pastor, reverend tu nohoi. Hoile bi ami khan la sur tu hoile tu na. Kanan jana manu na pura likha thaka manu ase, moi jana manu bi nohoi. To moi tai phane para bi moi bishi advice loi thake. Kiman jon ite ahise, sob manu ke dhanyabad di ase. Aji ahise, jai kena sir ke napahoribi ami khan na. Aru morom para apni khan logote request kuri ase, etu vision laga toile tu pura Nagaland manu khan etia takhan bi mon dukh bi ase, aru ami khan la vision toile tu after 5 years nale bi kitia kitia hoile bi ami khan laga etu juntu vision lagaise, corruption hatabo karne ami khan vision lagaise tu na. Tai para poisa dia nimite ami khan aha bi nohoi tu. Hoile bi kiman jon hazar manu ite jama kuri kena hazar manu tai ke vote dise ami khan. Corruption hatabo, Nagaland te corruption bishi hoise koi kena apni khan etu vision laga tu hoile tu apni khan pahori jaile bi moi etu laga field te, etu laga kheti te jungle hoi thakile moi ekla para hoile bi ahi kena simi kotha para kobo, mukha kuri thakibo, mukha bhinge na sapha kuri kena ulabo koa. Ekta ghas hoile bi ulaise koile tu, hazar vision phela jaga te ekta ghas hoile bi ulaise koile tu, etu 1 lakh hoile bi moi sapha kuri kena para tak mol bi di kena, ek din tu hoile tu etu laga niche te ami khan dangor ghas hoi kena, phul nohole guti dhori kena khabo koi kena moi sob ke etu koi dise. Thank you so much, everybody. Thank you.